a, i hun hi a dak chiang a pel lam leh hita, huaiziakin a tuni tak i hun zat di i program pan lam in a gel ding a. Tena ka hon kuan bangin a, tuailai la pawlte tuna di hi khawmpu zawn a, a mai lam ah na kikoih a, i sit i luah kei leh chia hong ni lou di ziakin a, a kuan masa, lut masa, lut pai ding a, i sit i luah ding lehang, chih hi a thakin a kingen ahi. Tuni tak i saptuam kum 13 a chin ni ahi a, huan a Kanan East a te toh kikhop khawmna program hun, Pathian pina toh program i gel bangin a, zang theihna Toupa'n hun pha hon bawlsak a, i kipahhuai sa. Hiai program zang ding a paite na vek un a, i Toupa Jesu Khrist min in a itna chibai ka na buk ahi. Chibai. Tuni tak i kizatna program ka hon sim thei ding a, tua ka hon zawh chiangin a, hun pan tu di, Nu Chin Ham Liang in a hun a hon la ding a, amah hun zawh chiangin a, anniversary thupuak Upa T. Chin Khan Thun in a hon zang dia, hun chan program pai ding hi. Ka hon sim thei ding. Kum 13 chinna leh farewell program, September 15, 2022, nipi, ninga ni, tak 15 ahi. Hun kemtu Upa H. Pau San Hung, gelhlutu Upa Vung Thian Muan. Huan a patna thumna Nu Chin Hau Niang, anniversary thupuak Upa T. Chin Khan Thun, mipi patkhawmna pitu TBUC pen te pina in a, huan a thilpiak la Reverend S. Thang Lian, EBC, Kanan Tanchin Tongkim, Upa T. Dou Khan Thang in a gen ding a, la bil se BYF la pawl, thugenna Pastor M. Thang Khen Mung, la bil se TBDF la pawl, huan a farewell speech, Local Chairman TBUC, Kanan East apan ahi ding a, huan a Upa H. Kum Za Suan, Chairman TBUC Kanan apan ahi. Se tuam hun department chih akipan chih ahi a. Hiai a se tuam hun a department chih in a hun chat theihna hun kihong ding ahi. Mipi patkhawmna TBUC pen te pina in a, huan a vualzawlna Upa T. Dou Suan. Refreshments lam sai dingin a BCT te ahi a, pastors toh kisai tuailaite khut a chih ahi. Hiai bang hi program zat dan i sim khiak ahi a. Tuna hun panna zang ding Nu Chin Hau Niang sam a, amah zawh chiangin a Upa T. Chin Khan Thun in a hon zang zom dia. Amau tegel zaw in mipi patkhawmna leh thilpiak a biakna kem ding nawnlou in kizom thou ding ahi. TBCC Kanan Headquarter kum 13 chinna leh farewell program te gel a om bangbang a pan thei ding dinmun a ka lak tak man un na panpihna thupi tak ka tang huchim kei in, na min hun mi hun khat in na kiang a kipahthu ka gen ahi. Tuzan in program item tuamtuam a zat ding te uh tuan a bul a pan a lai tang sawt tan pha. A mi buai thei tampi te lak a hi hi mah. Na min thupina leh na deihna bang a ka hon zat zoh theihna ding ua na ompihna manpha toh hiai program te hon zatpih leh hon zohpih hon ngen in, bangkim mah thu i Lamtan Jesu Khrist min in ka hon thum hi. Tuni tak hun pha Toupa'n hong piak manin thupina pahtawina a thakin amah pe masa ahi. Tuni takin a anniversary toh kisai thupuak gen dingin a, a gen thei ding a om ahi chih chiang takin thei a, himahleh kei thu hong tu kha a, va kipiak uh theih dan ahihlouh manin a, sa lou chik zangin a, a hun zang ding kong kisa ahi. Matthai bung 13 chang 23 kong sim masa ding. Huan lenhoih kung a a thehtu thu bil a za a theisia ahi. Huai chu a gah ngei a, khenkhat a leh 100, khenkhat a leh 60, khenkhat a leh 30 in a pung, a chi hi. I simkhiat Bible Toupa'n a kin i tan a vualzawlsak leh chi ahi. EBCC Kanan kum 13 tan honpi. I Pa Pathian min lou in, tuni tak a hong kikhawmte tengteng, i Toupa Jesu Khrist min in a chibai kong buk ahi. Thupuak chih leh thupiak chih bang zong hong hih kha di bang ka lau a. A lehlam a khatvei mi chiang a, a sermon bang hong hih kha di bang zong ka lau a. Hihte pawl hi i hih kha ngei lou hi, i hih chiang a kigen kha peuhpeuh hi, kum 13 tinna thupuak ahi chih dan in a mipite'n i sangsiam a kong ngen ahi. Zen ni 30 March 2009 in biakin dung feet 40, a vai feet 24 lam biak ding in a thupukna ana om ahi. A inn in a inn 27 ahi a, a mi kha 184 vel ahi. Date ni 6 September 2009 in a PBUC phuhkhiak ahi. Tua san a a min uh kong gen sek kei dia, a kiphutkhete hi mi 10 vel ahi. Tua mi 10 vel tuni tak a ana dam lai hong kikhawm kha i om zenzen leh, hong ding ding in a Toupa min in a kong ngen ahi. PBC kiphuhkhiat chil a, upa committee a na na kiseh masate a dam lai a om khate, kipahhuai sa a, amaute zah mipite'n amaute i pahtawina, Pathian in a i pahtawi theihna ahihna sung in a i khut taklam amaute i pe di, i khut taklam in i pe di, ana tu hen la. Amah chiangin, hichiang i tungtou a, unau khenkhatte thupina gam ah hong na paisan a om ta ua, amaute sunthu, puanthu ka puang ahi. Huan a unau khenkhatte i khua sung bang a om nawnlou, gamla deuh khopi bang a ana om zong om ta uh ahi. Huan a Paitol hong na bial khate kha, Paitol S. Vungminthang, Paitol H. Chinsuankham, H. Inkhochin, T. Lalzagin, S. Khamzalam Evangelist, hih teng hi hong na bial khate uh ahi. Huan a local Paitol hong om kha tuni tanin a om khate, Paitol Tuansinpau, S. Thangchinlun, K. Vumzathang, tu lelel a hong kemtu Paitol Thangkhenmung ahi. Huan a hih ana kiphuhkhiat a kipan in a, hih tan a i upa telkhiat a na omte, Upa T. Dongkhanthang, Upa Khoikhanpau, Upa Thangzamung, Upa Nanglianthang, Upa Pausonmung, tu lel a i telkhiatte, Tualkhenlian, Lalngaihte, Buklalsen, maban a ordain na tang ding uh ahi. Tena i Bible sim a, leihoih a kete, a leh 100, a leh 60, a leh 30 in a pung chih toh kisai kha, hichi'n i gen zual dia. Biakin a kilam chil in a, a dung feet 20 in a kilam a, a vai feet 24 ahi a. Tua biakin nih in tuan ta a, tuate kha a vai feet 40, a dung feet 80 in a kilam lellel a. Tu lellel a i kikhopna biakin pen A dung feet 100 ahi a, a vai feet 55 a lian ahi. A kigen dan in a feet 60 di a kichih leh lian lou zenzen chi in a feet 5 kha kikat thak a, 55 a lian ahi. Building kitung ta ahi. Tua hi a leh lei hoih a kikham mah hilou ding hi hiam, Pathian vualzawlna tang a, inn nih bang tuan khita, hi pen bang biakin building kilam ta. A dung pen, a vai a zong kizang khop nawnlou khop in Pathian in hong vualzawl ahihman in a, a leh 100, a leh 60 a Toupa'n hong pungsak ahi chih dan hi. EBC Kanan thupuak toh kisai hi, a hih khak leh la hih khin, a hih khak khol kei leh zong la, hichi chiang a hong zoh sawm ahi ka hi, ka kipak. Program bawl bangbang khamkhawmte om ziakin a kipahhuai sa a, saptuam mite Toupa Jesu Khrist min in itna chibai hong buk uhi. Heutunu Hoihlian in a la sang na pek sak dia, Sir ten microphone i piak khit leh huai lam na piak sak ding kon ngen di. Phatna la, kum in a biakna in a pe dia. A masapen ding in a, Aw hehpihna khovel pâkna, chi'n phatna in a pe dia. A ding thei ding in, a tu thei tu in, khut beng thei khut beng in, lam thei lam in, kisit lou hial in a, Pathian phatna na pe leh i chi hi. chan a in, a man kum dia, dia kilan di. Tuni chiang tan a, Kanaan lou gam leh lou vang a kipan in, mi tamlou chik Kanaan saptuamna ding. Tuni chiangin piang lam hilou in kul lam a nawh sel in kum 13 na hon sak ta a. Tua kiang hilou in Pa Pathian, mun nih mun thum bang a kikhen thei saptuam, bel ta ban a bawl a Kanaan saptuamte na hon ompih ziakin na min thupi phatin na kiang ah ka hon gen uhi. Tuni a biakkhawmna kiam tak a farewell ka bawl leh, kum 13 tan na ompihna biakkhawmna ka neihna uah, thilpiak a nang ka hon piakna uh, hichi na phal bang ka hon phal khawm, Toupa na maika a om a, hiai hi na saptuamte chidamna, khanna, na min thupina ding a hon zatsak dingin, Hondamtu Toupa Jesu min in na khut ah ka hon lan hi. Amen. TBC Band te pinaina mipi phatkhawmna leh ei thilpiak a biakna hun tan i zou a. I program ban ah EBCC Kanaan tanchin tomkim genna Upa T. Dongkhanthang ama hun i pe dia. Ama hun zoh chiangin a la bil se BYF la pawl leh thugenna Pastor Thangkhenmung, hiai tan i kei nawnlou in a, a tan kizop tou dingin a pia hi. Tuzan i program bawl hi mimal chi ngaihtuahna bek ni chi ve, a kibang vek in ka gingta kei a. I kum 13 Pathian hon pina ngaihtuah kik a kipahthu gen di tampi i nei lai in hi, kikhakna program toh zat khawm din a hawm sese a. I naktak in hi ka na nervous mahmah mai a. Hileleng hiai mohpuakna piak a om ka hih manin a, tua na sem ding a hong ding ka hi a. Hiai bang platform ah hi ding kha ding a Pathian pina keimah mah bang leng tang ka hih manin a, hon pitu saptuam a neitu Pathian tungah hi kipahthu ka gen masa hi. I ka mohpuakna ka hon sepkhiak man hi, sepkhiak louh theihlouh bangzah hiam a om a, tuate hi gen khiak di bang, huan a hawm khiak di bang, bangzah hiam a om a, tuate ka hon sem dong zual ding a. Hun sawtpi zat leng ka ut a hen kei a, hileleng hong sawt khak zek leh saptuam mite'n hi na hon ngaihsiam ka hon ngen a. Huan a, i ka pau tam leleng dang bul, pau zong theilou chih khong a om in hon pha ui ui hun a om a. Tua dan a hong om leleng i tui khong hon dawng zel di ka hi. I ka mohpuakna ka hon sep tou ngai, mohpuakna piak a ka hon sep tou ngai ni. Tu kigin ni paisa hi'n ka thei a, huai a saptuam mipi lak ah hi kizaksakna chialna om. Tuzan in hi a thak in chialna om hi ka hon puang khe ding a. Hiai chu den chiang ah hi tuzan ah hi a kikhawm teng bang leng, hiai mun a chim a chia kikhop chih leng om nawn khollou di. Hileleng, kikhen lele biakin tuam a om lele, hiai chialna in hi a kuakua nawn kha chiat ahi chih hi theisa in kik in, hiai hun hi chialtu te a ding ahi, i hun i piak chiang leng, ka hon sim khia man ka hon gen ahi. Tu hong tung ding tarik 21, kal nawn Nilaini zing dak 8 in hi, hiai a i biakin mun ah, unaupa Sawltak L. Siamlalmuan koppih ngeina ding ahi, ngaina takin TBC tungtawn in saptuam mipi chialna hon bawl uhi chih hi ka hon sim khe tuan kei ding a, saptuam mipite'n hiai hi thei in. Tuni a i sawltak pa, a bik tak a hi ordination bang hon la lele ei kiang a om kha nawnlou maithei. Ministry director in kha assignment hiai mun ah pastor, local pastor Kanaan nuai ah, hun chang ding a hon piak ahih man a hak a poi sa a, hiai chialna hi ngai poimoh mahmah mai A nihna dingin hi, i saptuam biakin nih a kikhen ding i hih toh kiton in hi, upa committee bangin leng, biakin in hon khen mai hilou a, thil teng in hon sukha ding. Ahihmanin a upa committee deihna bangin, hiai EBCC Kanan lam ah bial toh kisai bang leng khen poimoh hi, chih hi thupukna om bangin hi bial 16 a khen ding. Hiai na sepzuina pastor hita leh, khat lam a tua biakin thak a paisan ding, local secretary thak leh Upa Pa Palsonnung bang, huan a kei bang Upa Pa Kumchinthang bang. Hiai teng hi TBC committee member in en zui ding leh a final bawl ding a hon seh dungzui. Tuzan in hi mun dang ah khat lam a zing nitak chiang va puan zinzin dan om lou ahihman a chi in. Tuzan in hi bial toh kisai, huan a bial etkaina toh kisai, a laihawm khiakna kha hon nei nengeng ding a, huai ban ah department te bang leng i nusia, i kalsuanna om ahihman a department te bang leng a om kha thei chiangchiang hi. Hiai bial number 1 a kipan a 16 tan a kikhen. Nou bial hawmna di toh kisai bang na etkai chih ding un hi, hon kipe leh chi ka hi a. Hiai ka hon hawm di hi, i dik vek ahi chih theilou ahi. A ziak chu table a kha ana ki en a, ana kibawl ahi a. Den cha kon hawm ma hi, kon mangngilh kha ding, ka hon hawm ma kon mangngilh kha ding ka lau a. I bial upate'n hi mahni bial sung a a kigelhte hi ana om kha lou leh om thei. Huan a ana om kha zen pi a gelh lut kha lou leh om thei ahihman a bial upate'n hiai hi a hon etkai chih ding uh lungsim a kingaihtuah a, amau apan a kha, update hon bawl chiang office lam ah hi sa piak tek ding ahi chih hi ka hon gen ve ahi. Bial i khenna toh kisai, i a nou nel in hon gen leng hun a hon bei mawk di ahi a. Bial khatna hi bial upa ding local committee deihna bang hi ministerial lam in ana seh uh. Bial khatna enkawltu ding Upa Ginmang Guite leh Tualupa Suanlianthang Guite, amau gel hi ding uh ahi, amau a lehkha ding a la thei thei nung leh Upa Ginmang. A census, hiai tua kon hawm hi, a mi leh pa ahi kei a, i house head of department dan a hong kipai ahi. Den cha kon gen chiang suk ding a, hiai kon hawm phot ding a, bial number nihna, bial upa ding Upa Paukhenthang, Tualupa G. Tualzakhum. Upa Paukhenthang. Number thum a Upa G. Thangzamung, Tualupa Lianchinlam. Upa G. Thangzamung. Number li a, bial number li a Upa T. Chinkhantung, Tualupa Tualkhenlian Ngaihte. Bial number nga Upa T. Khoikhanpau, Tualupa S. Thawngsong. Bial guk a Upa Dalkhannang, Tualupa L. Kumkhanmang. Bial number sagih a Upa G. Kumchinthang, Tualupa M. Daikhanlam. Bial number giat a Upa Ningkhanchin, Upa Zamkhothang Guite, Tualupa L. Lalngaihte. Upa Zamkhothang. Bial number kua Upa T. Paukhansiam, Tualupa Zamsianpau, Upa Lunmang. Bial number 10 a Upa S. Nanglianthang, Upa L. Hauzathang. Bial number 11 a Upa N. Zamkhenpau, Upa K. Kamkhanpau. Upa N. Zamkhenthang. Bial number 12 a Upa N. Khamchinthang, Tualupa Songkhohau. Upa N. Khamchinthang. Bial number 13 a Upa T. Sisong, Tualupa G. Chinkhosiam. Upa pa T. Sisong, Tualupa Chinkhosiam. Bial number 14 a, Upa T. Lamkhansuan, Tual Upa Zamang Lalguite. Bial number 15, Upa G. Lolianmang, Tual Upa G. Khamzanam. Bial number 16 a, Upa T. Zamzanam, Upa T. Phunzahau, Upa N. Ginsuanthang. Bial in a sukkhakte hi, a lom in ka hon gen ding a, sipsip in ka hon gen kei ding a, tua area a omte hi a chiamte le. Bial number 1, Upa Ginmang leh Tual Upa Suanlianthang etkol di hi. Siamsin pawlpi sikul tuamlak ahi ding a, hiai lam a gamgi di ahihleh Phuntual Road a khenphei, Tual Road a khenphei, tum lam khat teng apan tung lam teng bial number 1 hi di ahi. Bial number 2 a Upa Paukhenthang te a ding. Vungtual Road a kipan sualam nga leh Lungtuak Road huai a kipan sualam nga teng hi di ahi. Bial 3 a, bial thumna in a huam khak ding. Lungtuak Road a kipan in YPA Road kikalte hong hi ding ahi. Bial lina in a huam khak ding. YPA Road a kipan in hiai a biakin lui kong a lampi pai tan hon huam kha ding ahi. Bial number 5 in a huam khak dingte. Hiai Upa Pa Manglo Lianmang te inn a kipan in hi a hong pai suk ding a, hiai a khang a inn luahna, inn nga hiam luah thei di kibawlte huam kha phei, huai Upa Pa Paukhenthang te inn sak a hong pai phei. Hiai Nu Hoihnichiangte inn huai kuam lak hi di ahi. Bial number 6na hi, i biakin mun lui kong a lampi pai a kipan in hi, huai ZYA Road apan Jordan lam siah, i Pa Chinkhulian te inn tan. I Pa Chinkhulian, Upa Pa Ningkhanchin te inn khang a lampi a khenphei, i tum lam hon kate huam kha hi. Bial number 7. Hiai a, ken a kon gen inn luah ding inn nga kibawl, huai khang a kipan in hi, a hong pai ding a. Hiai a lam tangpi hon zui kha in, huai Upa Pa Zamkhothang te inn kong a pai ngei, huai a ZYA Road hon zui tou in Upa Paukhenthang te inn chiang a hong ding. Bial number 8. Bial number 8na in a huam khak ding. Tua Canaan East toh gamgi, Jordan toh kigamgi zul lam a pat in hong pai tou ding a. Huai Jordan toh kikawmtuahna lampi a hong pai thei. Sualam hon nga teng leh ZYA Road susuk in kha huai teng, huai area om teng hong hi ding ahi. Bial number 9. Tua Canaan East toh gamgi, hiai a SRE Road a kipan a pai thei ding a. George Thangte inn khang a huai pan hong tou pai in. Upa Pa Zamkhothang te inn nung a suk lakte chiang hon huam kha ding ahi. Bial 10na. Hiai lam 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 hon kan mai ding a. Tua i gamgi bawlna defense apan in a pai phei ding a, hiai a sak lam a, Upa Pa Tunanglian Thangte inn kong a lampi pai pen a sunglam teng in hon nuam kha ding ahi. Kon gen khial kha dia mah a chiang toh hi, vial upa te hong pai chiang hi, thei di mai hi. Vial 11na hi upa pa Kamthanpal te inn khang ah pai phei in, huai ah Valveng toh Gambih ah, a sak lam pang hi Pa Thangsei te inn hon nuam kha hiam pai phei ding ahi. Vial number 12 ah, hiai biakin khang suk a Khamlang road a pai phei in, ka confuse kha, hiaite hi kon gen dotdot nawn dah mai ding a, vial upa te ni ma chen. A mi kha, a te bu khon a ki hiai kha, a in chiau ki thei chiah te a. Hiai lam hi vial upa te'n tu kha hong pak thei leh, vial mi te bai ding hi na thei zui ding ding ta hi. Then a kon gen dan hi department te hon sukha vek ahihman a, department te a deputy ka hon he ding a, TBMC chairman hi a, secretary hiam a om leh, tuate nong last year vial khenna toh kisai a om, a om kei leh leng, vial na thei thei, TBMC Mission Committee te, a nihna ding kha, Dolka Committee te, a thumna dingin hi Tuailai Committee, Tuailai te, a lina dingin Building, a lina dingin Building Committee, Chairman hia, Secretary hia. Vial toh kisai hiai chiang ka hon zou ding a, saptuam etkolna mohpuakna nei department tuamtuam te bang leng hon sukha ahihman a, tua mun a omte hotu ding, upa committee deihna leh mohpuakna piak a om bang hi, local pastor makai hi ana kiguang a, tuate hi tuzan melmakna a om thei dia kinei leh chih hi lungsim a om ziakin tuate ka hon sam ding a, a omna mun a om ding leh a department toh ka hon gen ding a. TBUC a hi Ministerial Secretary mun om ahihman a, tua mun tu dingin kha Upa Bungthianmuan hong ding leh ahi ve. Saptuam program toh kisai hi amah mohpuak hong hi ding ahi a, na tua leh. Huan a Mission Department a leng, mimal missionary vakna corrector hi a sukkhak ziakin hi tua mun luahtu dingin tualpa Zammuan Hongpuite amah kikhawm kha a. Amah hi mimal missionary vakna toh kisai a hi a pe mite i buai leh leng amah toh kisukha ding hong ding ahi. Tua sung Baptist Dorcas Committee Secretary mun awng hotu ding Nu Chinneihching, Chinneihching. Amah leng ding na ui a lai a. Ana tu le. Huan a tualsung Baptist Youth Fellowship mun awngte chairman mun awng hotu ding Kaka Phauzel. Kaka Phauzel hong kibang a. Om lou ding a, Vice Chairman mun awng hotu ding G Thuambianglun. Amah leng kikhawm lou maw. Assistant Secretary mun awng hotu ding Lian Samte. Amah leng kikhawm thei lou maw. Treasurer mun awng hotu ding Lily Pangleilian. Amah leng kikhawm thei lou tu lou di. Tualsung Baptist Building Committee Chairman mun hong hutu ding Upa N. Khamchinthang. Vice Chairman mun hong hutu ding VL Rola Tangkhua. Huai a nung lam a ding. Ahi a, tua leh, tuate hi a in charge kipiak khiakna a luite toh leng nei khin ta uh ahi a, a department toh kisai a bang hiam a kisukkhak nopna neite di ana chiamteh leng chih leng ka hon behlap ahi. I a fel lua dan in hi a hon kikha thei kei a, lungsim hi ahi ni, hiai leh khang lam vai toh, hiai lam vai toh. I a fel lou zikzek a om leh leng, i theisiam ka hon ngen ahi. I mun leh mual hong suak a, tuni'n Pathian vualzawlna gah i muh a nihna ahi a, tua mun ahi, upa committee te bang leng a kam neite lemsak leh deihna bangin, na poimoh bangbang ahi a mun a mual zang theihna hi uh a chih ziak un hi upa committee leng tua mun ahi, 2004 November kha kipan in hi, biakin lam masa lou in, naupang Sunday school di lam masa ni, chih thuphukna om dungzui in hi, 2014 November kha in hi, hiai a Sunday school building lui chih dia hiaite hi ana kipan ahi a, tua hi February 2015 hi a honna leh a lanna ana kinei ahi. Tua zoh February kha mah in hi, i biakin lui pen upa committee leng ngaihtuah nawn in hi, hiai mun thak ah tuah phei mai ni, chi'n hi biakin nihna ding February kha in, a vante i biakin luite phel in a, ana tuah phei ua, huai mun ah hi a makaitu ding sub committee, upa committee na kuante makaihna in hi, hiai biakin mun ah hi, i biakin luite ei leh tua in a biakin nihna di ana ding tou a. Kha khat sung vel hi biakkhawmna neilou a om theilou ahihman a hiai hun ah hi a biakkhawmna ding upa committee in koi mun hoih ding ahia chih gel a om lai in hi Mahazon T. Zaruang. Aman hiai sak ah Siamsinpawl School zul ah hi inn lian tak a nei a, tua hi saptuamte'n a kidom leh amau leng lem hon sakpih ua. Kha khat sung hi huai mun ah biakkhawmna ana kinei ahi. I biakbuk bawlna hi March kha kipan, 2015 kipan kipan ahi a, biakin nihna April ni 11, 2015 hi a honna leh a lanna a luanna kinei ahi. Biakin thumna, tua i kikhopna lellel hi, i biakin nihna pen hi belhtang mahmah nawnlou, sum leh pai om ziak hilou, a tu a khal, vualzawl nisa bang a leng a kisi thei dinmun a om ahi chih hi TBUC in lungsim a gel in committee a hon gen khawm uleh hi, pan mai ni chih hi 2019 in hi a bul ana kipan a, a lui ana ki-um. Huan tuni a lui mun neu uh di om nawnlou ahi a, saptuam mite i pankhawmna, huan a Pathian gam nasepna ngai a i neih dandan i biakkhawmte ziakin hi tuni i biakin i en leh hi Zosiam i ngai kei leh leh 80, 85, 90 phial percent bang zoh theihna om a. Tua i maban chu a zoh khiak lel din sam ahihman a saptuam mite'n hiai kua kikha nei a, Pathian hatna khong ahi. I kalsuan ding a hun thak a i kisak leng poimoh ding ahi. A biakin thumna toh kisai hiai chiang ka hon gen ding a, kum 13 sung ahi saptuam Pathian pina hi a sipsip in hi i gen thei kei ahi leh leng, i kum 13 sung ahi hiai EBCC Canal min hi baptisma ana kipe khia 311, a neu a lian hi baptisma 311 kipia hi. Huan a nihna ding hi naupiang 333. Tuni tan a hi a kirecord dan census ahi a. Huan a dan siangthou a kitenna, hiai hi chi nih i nei a, laitak a kiten bang. Huan a kiten nung a hi, biakin a pindan a kitenna chihte bang leng, hiai dan in hi kum 13 a i na zat ahi. Laitak a kitenna nei kop 40, Huan a pindan kitenna nei kop 87. Kum 13 tuni tan mel hon muhpih lou, i kingaih tampi, hon na paisan sa, a tangtawn mun di hon na zatsan sa hi om ahi chih thei a. Tuate leng record a om bai ni, kum 13 sung ahi, tangtawn mun di hon zatsan 105 kinei ahi. A ngana ding hi, saptuam a din a kipan tuni tan a hi hotdamna camp dite ana kisai ahi. A khatna ding hi, ni 10 a kipan ni 14 July 2012 kum in hi Grace Bible College ah hotdamna camp ana kisai a, tua hi camper 150 vel tel a. A nihna ding hi, date ni 25, 28 August 2022 in, Gilead tang Kawnpui ah naupang hotdamna camp kinei. Tu kha lui a i neih ahi a, hiai ahi, i tate, i tute 200 val bang camper om uh ahi. Hiai camp hunte ah hi Pathian kha vel a thupi tak mai, saptuam mite, camperte hitaleh, inn lum a inn ngakte hitaleh, tang hia thei a om manin hi, Pathian pina tuni tan a gah mu thei a om lai ahi. Dena, thupuak hon gen tun, a hon gen man hi, pastoral station bang leng poimoh ahihman a, headquarter leng poimoh hon sak pia, hiai ahi, station hon piak 2014 kum January kha kipan ahi, pastor, local pastor hon thupha ahi. Ka zawhna dingin, Toupa pina thupi tak mai i tan manin manpha leh thupi sa in, saptuam neitu Pathian thupina i pia hi, kum 13 bang a hon tonpihnate ziakin. Toupa in a ka tankhawmpih saptuam mipi leh a grep huan a ka seppih heutu fel taktakte, tuzan i program zat hi kipahthugenna i neih, i kipahna zahzah hi, kikhakna program lam mai leng nasatakin hi i lungsim tawh a hon sukha. Bangteng hileh Pathian tonpihna, Pathian ompihna toh i omna mun chiat ah hi, Pathian a dia mimalte kizang thei dingin hi, saptuam mite Pathian toh, Pathian neih Pathian toh, kinai taka hinkhua zang dingin kisa chiat leh chih hi, saptuam tanchin toh kisai ka hon gen ka zaw lai ding a. Hiai chiang hon pitu Pathian tungah kipahthu a thakin ka gen a, saptuam mipite na vek un chih ngai ahi tawh na mangpha, na vek un mangpha. Hiai chiang kon zou di. Tuailaite ka pawl siam mahmah mai ua. Bangchi hiam a prize khawng a hon lak leh saptuamte i kigawm khawm nawn di ua. Prize khawng ni na. Leh kipahhuai a tuzan hi sapte'n a mixed feeling a chi. Kipah di hia, lah di hia, ahihkeileh bangchi om di hia chih hi om di dan huai mahmah. A gen bang un a mixed feeling ahi mai a. Anniversary lam ah Pathian hoihna, Ebenezer, Pathian hon panpihna hiai tan a, a hon panpihna i mu a, a hon kithuahpihna mitin leng mu a, hiai tan a Toupa'n a hon pia, kum 13 hapan himahleh, building bang hoihtak bang tungkhia in a, saptuam bang leng, inn bang leng tampi mahmah pha i hihna hi Ebenezer chih thei nawn a. Huan a, a langkhat lam ah i ngaihtuah chiangin a, saptuam kum 13 hi pan a, inntuan, ki-inntuan khia, kikhen di bang a i om pen hi, a khen chiang ahi, ngaihhuai mahmah, sa khat a om khawm, kikhen khia bang in a hon ngaihtuah sak a. Den in a, i thupuaktu bang in a gen a, huan a, local secretary bang in leng gen a, saptuam, Kanan saptuam hi, in a din, akipan in a, Pathian hon dinsak akipan in a, biakin a na kilamtou, na kilamtou ahi chih hi mu thei in om a, saptuam tawmchik akipan, inn tamlou akipan Toupa'n a hon hih pungtou in a, inn 100 leh phalou, inn 100 phatou in a, inn 200 phatou, huan a inn 300, inn 400, inn 500 bang hong phatou. Hiai tan a khawl hi a tu saptuam khat bang a leh om thei lai maithei, himahleh maban heutute'n a hon ngaihtuah chiang un a, hiai khangthak lai hi inn 500 tan a khawl lou ding ngaihdan hi a hon muhpih ua, huchiin a, tuin a saptuam inntuan thei dingin a pan lai in a, heutute'n a inntuan thei ding leh inntuan in a i om a. Hiai i ngaihtuah chiangin a, a kipahhuai lam ahi chi ding a. Saptuam a khanna ziak a tua bang a kinntuan thei hi a. Hiai ka lungsim a ka ngaihtuah lai in a, Imphal Division a i saptuam EBCC Tribal Colony te bang hi tukum BYF khawmpi a, tuailai khawmpi a, a la sakna uah hi kikhenna la a sa ua. Khasiathuai mahmah mai. Kum nawn bang hi leh biakin bang leh om nawn lou ding. A saptuam bang leh Tribal Colony kichi hi om nawn lou maithei hi a. Huaiziak a din tawpna uh hi dingin a gen ua, tuailai pawl in a biakin sung a hi tuin a pui toh la a sa uhi. I saptuam tua bang a kum tampi ana ding a, saptuam piching mahmah. Himahleh biakin te suksiat a hong om ding, saptuam bang leh om nawn lou ding chih khawng i ngaihtuah chiangin a, khasiathuai mahmah mai hi. Himahleh ei dinmun i ngaihtuah chiangin a, Pathian vualzawlna hi puanbukte kek thei in a, Kanan East lam ah saptuam member i chi diam, sang val bang kinntuan theihna i om a, hiai hi i khanna thupi tak mai Pathian ziak ahi chih thei a. Tuni'n a EBCC Kanan ana om kei leh, kei leh hiai khawng kha kei ding a, nou toh leh kithuah kha lou ding hi a, ei teng bang leh kimu kha lou ding, Pathian biakin sung khat a pe khawm kha lou ding hi a. Huaiziak Pathian in a hiai saptuam a hon piak hi kipahhuai mahmah mai hi. Huaiziakin saptuam ding a leh, tualsung saptuam ding a leh, EBCC a hon piak hi kipahhuai ka sa hi. Bangziakin a, EBCC saptuam in a, Laisiangthou bu 66, Pathian hatkhiak a diklou omlou i pom a. Pathian a mi thum i pom a. Laisiangthou Pathian kilakna bukim ahi. Laisiangthou polam a kilaknate, ahihkeileh Laisiangthou polam a Pathian mi zatte thugente khawng Bible bangin a i pom kei a maw. I na dinsan Jesu Khrist a kilamtou saptuam ahihmanin a, tua saptuam a i na om kha hamphathuai mahmah mai hi. Huaiziakin a tuni'n a i hamphatnate ngaihtuah lehang, Pathian ka kipahthu gen ding tampi i nei ahi. Saptuam kum 13 bang a pan himahleh, tuni'n a Job kiang a, a lawmpa'n a, Bildad in a a gen bangin a, Job bung 8 tang 7 a gen bang ka lungsim ah hiai hong kilang a. Huan na kipatna neu mahleh, ahihhangin na tawpna na nunglam nakpiin a khang ding hi. Tua dinmun a om i hi, hi'n a ka kithei ahi. Toupa min ka phat ahi. Huaiziak a saptuam khang, saptuam i champai kawmin kiam deuhdeuh a tawp a saptuam bei bang om khak ding lauhuai ka sa ahi. Huaiziak Pathian lungtuak saptuam, Pathian deih bang a kilamtou saptuam i hi in tuh, saptuam hong khang toutou ding a, maban a leh i puanbukte kek lian tou zel ding i hi. Himahleh hiai saptuam hi Pathian saptuam ahih lai in a, saptuam neitu a hong tuam khak ding lauhuai ka sa ahi. Hiai saptuam ah Pathian sang a mihingte hong lian zaw a, kimaitna hong let zaw khak ding lauhuai ka sa ahi. Huai a om in tuh bang hong hi dia leh, saptuam bang leh i focus lam a hong tuam ding a. Tuni a building lam kei ni chi kei a, ahihkeileh saptuam a i thil hih tuamtuamte hih kei ni chi kei. Himahleh saptuam na poimoh pen bang ahia, a hihsan bang ahia chih hi, saptuam bylaw bute bang a leh tak in a kigelh a, i tinsan, ahihkeileh i focus ding bang ahia chih hi a kigelh a. Pathian i biak ni, mission na i sep ni ahi. Tuate hi mangngilh kei leng deihhuai ka sa ahi. Tuzan in a lungsim ah tampi om a, himahleh hun tampi liam ta ahihman in a, hichi ding a, sau ka hon la kei ding a, saptuam toh kisai tu zingkal in leh manpha tak in a, i na za a Pathian thu ka lungsim ah Jesu Khrist in a saptuam toh kisai Matthai bung 16, tang 18 ah ana gen mah ka lungsim ah hong om a, huai hi gen tou lehang chi'n a ka hong kisa ahi. Pathian thu i na ngai di. Matthai bung 16 tang 18 ah kon sim di. Huan ka hon hilh ahi, nang Peter na hi, hiai suangpi tungah ka saptuam ka lamtou ding a, misi khua kongkhakte'n huai a zou kei ding. Vangam tabite ka hon pe ding a, leitung a bangpeuh na hen van ah leng hen ahi ding a, leitung a bangpeuh na phel van ah leng phel ahi ding, a chi a. Pathian in a thu i sim khiakte theisiam dingin a i tan a khual hon sawl leh chi ahi. Huan a, Korin saptuamte kiang a Paul a laikhak khatna, bung 1, tang 11 akipan 14 ka hon sim ding. Ka unaute aw, na tungtang thu uh, na lak uah kiselna bang om chih Chloe innkuanpihten hon hilh ua. Hiai ka chihna ahi, mi tengteng in kei Paul a pawl ka hi a, kei zaw Apollo pawl ka hi a, kei zaw Kefa pawl ka hi a, kei zaw Khrist pawl ka hi, na chi veng uh. Khrist den in a om ahia? Paul a na sik ua, kilden in a om ahia? Ahihkeileh Paul a min a baptis in na om ua hia? A tawpna pen dingin a, ka lungsim a hong kilang Laisiangthou, Matthai bung 7-na ka hon sim lai ding. Matthai bung 7 tang 21 ah hon sim ding. Toupa, Toupa, hon chi napeuh vangam a lut kei ding uh. Ka Pa van a om deihlam hihte a lut ding uh. Pathian in a thu a thakin a hon vualzawl leh chi ahi. I Laisiangthou simna akipan in leh a chiang mahmah mai a. Tuzan a ka lungsim a hong om mahmah hi. Saptuam sunga om a, saptuam ana hi khalou chih mawkna ahi maw. Saptuam sunga om, saptuam member himahleh saptuam hi khalou. Bangchibang i ngaihtuah diam? I pau khat ah hichi om a, vangse vangpha chih bang in a nei a. Huai kilehbulh tuh vangpha vangsia i chi diam maw. Huai dinmun a om tampi diam a diam ka chi a. Huai omdan tuh saptuam sunga om a, saptuam a member hihna, i pian akipan a saptuam a in a om a, member in a hi. Primary member, junior member, full communicant member, chi'n a member hihna in a nei ahi. Huai a hamphatna tampi in a tang a, Pathian thu inn sunga in a kihilh a, saptuam sunga in a kihilh a, Sunday school te ah, biakin te ah in a kihilh a. I hamphatna hi. Vangpha i hihna, saptuam a in a om khak vangpha. Christian innkuan a in a pian khak vangpha i hihna. Himahleh, hiai a kon gen nawn ding tuh bang ahia chih leh, vangpha vangsia chih om hi maw. Vangsia tak a toh khak ding lauhuai ka sa ahi. Hiai a Matthai a gen bang a bung 7 Jesu Khrist in a, Matthai bung 7 tang 21 a gen bang in a, ka hon thei ngei kei. Saptuam a member hi ngal, himahleh vangam a hinna laibu a saptuamte lak tou a om chiang a, huai saptuam member te lak a tel khak ding lauhuai ahi. Huaiziak a tuni in a, hiai saptuam, Jesu Khrist in a ana gen ka saptuam a chih hi. Jesu Khrist saptuam a member i hihna dingin a, Jesu Khrist toh kizopna ngai ahi. Huai Jesu Khrist toh i kizopna dingin a, Jesu Khrist a khalam a pianthakna a poimoh ahi. ngaisang a, a ngai thupi mai. Huai hamphatna khat ahi chi lehang maw. Himahleh tuni in a, vangpha vangsia i khak ding lauhuai ka sa ahi. Leitung a mi'n a hon thei ua, leitung a mi'n saptuam heutu, saptuam makai, saptuam a member poimoh, na hoih se, ahihkeileh thil piak hoih a hausa. Leitung a tu i min a thang a, saptuam a mi thei mi phawk khak dia, himahleh van mite'n i min a thei khak ding lauhuai ka sa. Saptuam neitu i Toupa Jesu Khrist in a, tuni a saptuam member te, van gam a saptuam member te min a kilam chiang in a, van a na min sap a om chiang in a, na min a tel kha diam saptuam te? Saptuam te laktou a om chiang in saptuam a member i hi a, himahleh saptuam laktou a om chiang a laktou a om kha. Nawtsiat a i om khak ding lauhuai ka sa. Hun na ngai ta. Huaiziakin a tuni in a i ngaihtuah leng deihhuai ka sa. Hiai a i Laisiangthou in a hichi'n ana gen a. Matthai bung 16 a ana gen. Ka ngaihtuahna a hong lian mahmah mai a. Jesu Khrist in a nungzuite kiangah ana dong a, nou kua na hon chi ua, chi'n a ana dong a. Huai takin a Simon Peter in a, Khrist Pathian Tapa tuh na hi, a chi a. Huan a tang 18, Matthai bung 16 tang 18 ah, chi'n a hon gen nawn a. Nang Peter na hi a, hiai suangpi a chih kha huai a tung a. Again, hiai, this rock, this a chih kha, hiai a chih kha, a tung a. Peter in again, Khrist Pathian Tapa. Saptuam sung a om apiang, saptuam in, saptuam lou himahleh saptuam a, inntek mahmah. Khrist in a sisan a lei khiak saptuam ahi a. Saptuam ahi mahmah, amah pumpi a lei khiak, a taksa kibalkha, a sisan kiluang hiam a. Ana lei khiak ahihmanin saptuam ahi a. Saptuam a lei hiam ni a lei khiak. Tuni a Khrist a kizopna neilou dia. Saptuam a ut leh dah, vaihawm a, ut leh dah saptuam a kibuaisak. Khrist in a sa. Khrist in a lei khiak. Huaiziakin a i purpose i tup leh in a, saptuam anniversary khong hong kilawm chiang a, Pathian in sa a, hiaite phun khia, hiaite, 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 chi'n a, hite hong kipahtawina i om pen, a dik mai hiam chih khong i ngaihtuahna tampi hon sukha lou. A ziak ka saptuam sa Jesu Khrist in kineisak mahmah. Itna, a taksa a pumpi a lei khiak saptuam ahihmanin a. Huaiziakin a, sawltak Paul in leng Korin saptuamte kiang a gen a, kou Apollo pawl chi'n a kisel ua, kou Kefa pawl ka hi ua, chi'n a kisel ua, kou Khrist pawl, a sung a kiselna. Huai a heutu makai tuamtuamte. Nungzui in a, huaite saptuam, neitu bang a ngai in a, saptuam neitu bang, saptuam neitu bang a ngai in a, Kefa pawl ka hi uh. Kefa kichi Peter gen nai maw. Kou Peter a te ka hi, a dangte, a dangte sang a, a dik zaw a kikoihte ahi. Hileh a lungsim a dik tuan kei a sawltak Paul in a. Kei suk kou sawltak Paul a te ka hi uh chih leh deih het kei a sawltak Paul. Sawltak Paul hiam, Kefa hiam, Peter hiam, ahihkeileh Apollo te, nou sik in a cross a hong si a hiam, a hong kikilden a hiam, saptuam, lamtohna saptuam, phuhkhiakna dingin a, hiai mite'n a, nou a ding a hihna lui hiau a hiam chi'n a, sawltak Paul in ana gen. Khrist pumpi kikhen zat in a om ngei a hiam. Saptuam sung a tu, Greek leng om kei ding, ahihkeileh Juda leng om kei ding a, Gentile leng om kei ding ahi. Kipumkhat hi a chi. Huaiziak a saptuam a gen chiang un a, muhtheih leh muhtheihlouh saptuam a hon gen ua. Muhtheih saptuam tuh, tualsung saptuam om tiltel te ahi. Himahleh muhtheihlouh saptuam, khalam a pianthakna neite tengteng. Huai universal church saptuam khat mah Pathian in a hon mu ahi. saptuam a om kha, EBC saptuam a om kha himahleh, Pathian in ana chiang a, saptuam ana hi kha lou mai. Saptuam polam a na om kha tampi ki om ding ka ngaihtuah. Huaiziak a khalam a pianthakna, Jesu Khrist sisan a tatsate, Jesu Khrist sisan a lei a om, tuabang mite, Khrist nungzuite, huai in sapkhiak a om a, huai khovel a kipan a sapkhiak a om a, Pathian pe ding a kipawl khawm a, Pathian na sem a, Khrist nungzui a, mission na sem a kipawl khawmna pen saptuam a. Huaiziakin tuni in a, saptuam a om apiang a hon gen, saptuam a nei kha lou, ti in a ding lauhuai ka sa mahmah mai. Huaiziak a huchibang mite'n tuh, hiai saptuam, saptuam sung a om chiang un a, kipawlkhelhna, kou huai pawl, kou hichi pawl, kou a masa pawl, kou a nunung pawl, kou a phutkhia, kou chi kha chi, chi a tam a. Salam thil a lian mahmah mai a. Huaiziakin a tuni in a hiai saptuam, Jesu Khrist in ka saptuam a chi hi, koi lam nawn a pai hia leh? Bang lam manoh hia? Khalam manoh tuh hi peuhmah a. Himahleh Pathian hon mitmuh, Pathian mitmuh in a, khalam a, koi lam manoh in i pai a, chih ngaihtuah tham ching mahmah mai ngai. Huaiziakin tuzan in a ngaihtuah thak leng deihhuai ka sa ahi. Hiai a hon gen nawn tuh, ka saptuam ka lamtou ding a chi a. Huaiziak a a lamtoutu leh amah ahi a, a neitu amah ahi a, a kemtute ei hi a, a kemtu leh a neitu kibang ei lou ahi. Huaiziak a saptuam sung a a neitu om tam luat chiang a saptuam buai. Huai hilou a kemtu, a kemtu ka hi a, kemtu ginom, kemtu muanhuai hi ding Toupa'n mohpuakna hon pia, a neitu taktak bel Jesu Khrist ahi. Khrist in a lei khiak ahi a, huaiziakin a tuni in a, hiai hi lungsim ah koih leng deihhuai ka sa hi. Ka saptuam ka lamtou ding a chi a, Jesu Khrist in a saptuam a lamtouhna dingin a tuni in a nang leh kei i poimoh ahi. Saptuam i sawltak Paul in leng a gen a, Khrist pumpi ahi a chi a, Khrist pumpi a tuh amah a lutang hitaleh, a pumpi sung a a poimoh lou himhim omlou. Huaiziak a tuni a saptuam member neu pente leh saptuam sung a a tak poimoh ahi. Hiai a, ka kepi ahihkeileh ka pumpi a, ka khe chinte chi nai maw, a neu pen. Khe me tanpha ahi, a poimoh ahi. Huaiziak a tuni a, daihthim kal a na om saptuam a leh, kei zaw kuamah phawk khak kei kei, ka ta zou kei chi om leh tuh. I ngaihtuah huai mahmah mai. Nidang in a saptuam i chih in a na gen ua. Saptuam i Noah long bang ahi a, Noah long sung a, mi siangthoute kikhum khawm a Pathian in a khak a, a polam ah hotdamna om kei chih in a, Saint Augustine bang in leng Saint Augustine in a gen a, saptuam polam ah hotdamna omlou ahi. Chih in a gen a. Tun a gen dan a khat a kigen a, huai tuh saptuam pen, Pathian in kong a khak zenzen kei a saptuam kong a hong a, huai a tuh, kuate lut a, zungolveite, kizuakte, mikhialte, mi nim mi kihhuaite, saptuam ah a hong lut ua. Huai a tuh damna a hong ua. Huai a tuh suahtakna a hong ua. Huai a tuh hotkhiakna a hong ua ahi. Himahleh teng chiang a saptuam tuh kihong ahi a. Toupa'n kong a hon khak ding a, saptuam hon la tou ding ahi. Huai saptuam a lak tou chiang a tuh a Kha Siangthou in a na sem nawn kei ding. Hehpihna hun a bei ding a. Huai chiang a tuh saptuam hiai, salam saptuam i chi ding a. Salam saptuam tuh a bei tuan kei ding a, a pai, a pai ding a. Huai a kikhawm bang leng a om thou ding huai. Maw, himahleh khalam a Jesu Khrist toh kizopna nei a, van a member hihna neite bel rapture ni chiang a lak tou a om ding ahi. Himahleh leilam a saptuam bel a bei tuan kei ding a, a na pai, pai ding a. A system bang leh hoih ahihman in a. Member sung a local chairman ahihkeileh kuakua hiam pate mang leh leh, a dang om lai. A kitel zel ding. Huan a tawpna pen ding a, a hon gen nuam tuh, ka sap ua, ka lamtou ding a, ka chih kha Jesu Khrist ahi maw. Huaiziak a Jesu Khrist a pen, ei a i va hihsak khak ding. Lauhuai ka sa hi. Ama mun a i va om khak ding, lauhuai ka sa hi. Ka saptuam ka lamtou ding a, misi kongkhakte'n huai a zou kei ding a chi a. Misi kongkhakte'n a chih hi, huai a, a ban a tang 21 i sim a leh, Jesu Khrist a thuak ding dan leh, hihlup a om ding dan, a hon gen a, ni thum ni a kaithoh a om ding. Hiai a misi, sihna in leng, maw, saptuam, sihna in leng a zou kei ahi chi. Huaiziak a saptuam kichi hi, a hing gige ding saptuam ahi a, hiai sihna in leng zou lou ding tangtawn a hing ding a, Pathian in a sap hiam saptuamte nang leh kei. Jesu Khrist thah in om ding a, hihlup in om ding a, himahleh sihna in leng a len den zou kei ding a. Ni thum ni in a thou nawn lai. Jesu Khrist thounawnna koppihte saptuamte i hih manin a Toupa min i phat lai. Huaiziakin misi kongkhakte'n leng a hon zou kei ding ahi, chih manin a Toupa min i phat lai. Huaiziak a saptuam, hiai sihna, leitung sihna tan a bei ahi kei a. Saptuam kichi hi tangtawn a ding a Pathian in a hon sap hiat kei hi a. Huaiziakin a, tuni in a, i hamphatna ngaihtuah leng deihhuai ka sa mahmah hi. Hiai hi tuzan a lungsim a om, saptuam toh kisai ka hon gen ahi a. Huaiziak a saptuamte hi sawltak Paul in hichi'n ana gen a. Korinthte kiang ana gen a, Khrist kiang a nungak siangthou bang a ka hon piak theihna dingin chi'n a. Khrist a ding a saptuamte hi a kikhampih nungak siangthou bang, maw. Nungak siangthou bang a kikhampih, engagement. Engagement ring, Kha Siangthou a chiamtehte hi, seal te. Huaiziak ahi, tuni in a i hihna, i dinmun mangngilh kei leng deihhuai ka sa mahmah ahi. Saptuam member, saptuam sunga om a, himahleh saptuam ana hi khalou maimah i khak ding lauhuai ka sa ahi. Tua hi i dinmun a i khak leh, i ngaihtuah tak leng deihhuai ka sa hi. Hiai saptuam, Pathian saptuam, Jesu Khrist a leikhiak a om saptuam ahi a, Jesu Khrist a neitu ahi, amah toh i kizop kei leh saptuam member hi theilou. Amah toh i kizop a, huchia amah a eite tawn a, hiai saptuam hon lamtou ding ahi. Huaiziak a amah hi a designer chi diam, architect ahi a, ei ana semtute hi. Ana semtute in a designer in a design bangbang a i hih kei leh tuh hong buaihuai ding saptuam kilamtouna. Na inn a na semtu in a sam a, mistri pa na nang deihdan leh hon dong lou, na ut teng a ut teng a, bu pa ut na ut na koih tel tu mawk leh, ahihkeileh bangbang hiam hi maw. Na ngaihdan hilou veve maw, na inn neitu in. Huaiziak a saptuam neitu om ahi, pilvang ni saptuam a. Pilvang takin a, i khial lou dingin a. Paitou ni kum tampi mu tou lai ding a Pathian hon deih ahi, chih tuzan a phawk leng deihhuai ka sa hi. Nasemtu in a, a pu deih bangbang a sep leh a pu kipah, a pu pahtak a lou a kipah man leh om ahi. Tuni in a, saptuam a omte, Toupa nasemte, Toupa inn lamtoute hi a, amah deih bangbang a i sap kisep leh teng chiang a, Toupa kipahna a lut ding, kia hilou a, lawmman kipahman mu ding i hi. Pathian in a thu i gen piakte i siam ding i ta a tuan sawm chiang hen. Pathian a thakal kam kam mai, a hi khin a. I program hi bangzah hiam a om lai a, i na ngak lai ding a, zoh hak lou ding i hi. Tua mai in a thupuan ka nei ding a, tuni tak a i thilpiak lakkhawm 2743 ahi. I huan a, Kanaan East lam a toh kisai kon puang mai ding a. Zingchiang zingkal dak 6 leh kim in a Kanaan East TBC tuni tak a kikhawm, phaina kikhawm khalou sungte, i om kha leh na hilh ding a. Kikhawm ding poimoh om ziakin a, biakin a paikhawm ding ahi chih tuni tak a kikhawm khate leh thei ding a, kikhawm khaloute leh, sungte mai na om kha leh, ana kihilh sawn mai lehang chih kizaksakna ahi. Tua ban a zingchiang nitak in a, tuailai khawmpi kipan ding ahi a. I khawmpi leh hoh thei vek lou di, i ziakin a khawmpi hoh lou teng khanglam a, i biakkhawmna hun masa, kikhopkhawmna hun masa, Kanaan East lam a om ding ahi a. I dak 6 leh minute 15 in a program a kipan dia. Saptuam mipite, tuailai khawmpi a hoh dite kikham kia, hoh lou tengteng huailai kikhopkhawm di chih kichiamna leh kizaksakna ka hon bawl ahi. Program pan a pai ding a, Labil Seh, TBDF, TBDC la pawl chih ahi a. Amau a hun hon zang ding ua, tua zoh chiangin a farewell speech, Chairman, TBUC, Kanaan East in a pan dia, tua zoh chiangin a Chairman TBUC, Kanaan amaute gel hi sak ngai lou a. Kizom ding uh ahi, tuna TBDC la pawl, amau mi pia ahi. Farewell speech hi ahi a. Farewell speech hi la hi tuni ta kimangthah khakna ah hi program hi ka thei a. A buaihuai mahmah mai a tutung, i khosak dan. Sun chiangin a nasem a buai a buai, nitak chiangin la upate hi la buai, te hi la buai a buai mai. Khovel tawp teng mah bang ding bung in a sak ka ngai ki tel ding bung a. Biakin lam kha kei leng chuih te na kha lou di hi a. Kum nawn chia lam nin si kha leng chi di in na hoih a. Ki ngai ki khong le, ki khenkhen ding le, khong le, ama chi seminar ma. Buaihuai mahmah hi. Biakin thak, hiai a pen, kiluah kha man lou di. Thanglam a biakin thak luah kha ding dan a, bangzah hiam hiam ziakin a. Hampha masa te ki peuhmah ahi. Pathian in damna hon pe tou zel a, Kanani saptuamte hi, tuni chiangin a kum 13 bang. I la ngai panpihte na hanmual hon na liamsan mahleh leh, damte bang. Kipak takin a tuni chiangin Pathian vangphat kawm thei ni om a, kipahhuai i sa pen mah. Kum 13 pai pan a tuni chiang a dinai zalzal mah bang a. Saptuam huai lai a in 20 leh chih khong a in kum 13 sung a in zang a val bang kipai chih chiang a chu, midang pawl dang bang leh bangzah hiam kha lai ding hi a. EBC saptuam hiai zah kong ahihleh, salam khosakna hiam ahihkeileh khalam khosakna leh bangzah i tung diam chih khong kisut ning deuh huai ka sa. Huan a tuni tak thil, thugenna ka ngaihkhiakna, ka na kimuhna ka gen ding tengteng tampi hon kat kha hi ka thei a. I Toupa Jesu Khrist in suangpi tunga in a lam in a, suangpi tunga in a lamte in ahi kha hiam chih kha kingaihtuah dingin deih huai ka sa. Hiai Laisiangthou Korin laikhak khatna bung 13na en leu chin, bangchituk in a mi pau theiloute bangin a thu ana gen in a, thilhihtheihna tampi misite bang kaithou hial in a ginna na nei mawk lehang leh, itna i neih kei leh, dakkhup git teng mang bang a mang ding ahi, bangmah hilou ahi na gen khong, na ginna khong, a chi a. Hiai a itna, huai ban ah hiai itna na dawh zou a, a migi a, a za kei a, a thuak thei a, thuak teitei a, a thuak khe zel a chih khong a gen suk zungzung a. Hoihtakin hiai Laisiangthou a en leu chin tuni a ginna a na kibulh khate in itna na nei kha hiam chih kha hoihtakin na ngaihtuah vingving leu chin tuni tak a thugenna ka na mat khiak ahi a. Hiai a kha mual, Saikot mual pen hiai a Churachandpur lam a kisuan tou di khop in a, suan thei di khop in a ginna na nei lehang, itna na neih kei leh, dakkhup git ging bei mang bang a om ahi a chih ziakin a tuni a hi, itna neih kei leh bel tuate tengteng thawn hi ding ahi, vangam leh ka lut ding hi chih kha hon theisak a. Itna zaw poimoh petmah hi chih kha hon musak a. Tuni tak thugen mahmah ka na mat khiak a, ka na muh khiak ahih ziakin a, huan a hiai lam pen kha, Laisiangthou hiai na en leu chin lam na tun chiang chih kha kon thukhak hi hen la. Huan a tutung saptuam kikhenna ding toh kisai bang a leh, u leh nau panpihte bang leh, khanbual kingaite bang leng biakin kaikhawm kha nawnlou di. Phot a, leitung a om sung teng chu biakin kaikhawm kha nawnlou phot di hi a. Huan a, kaikhawm kha kei mahlehang leh, tunung chiang a i lam e hiai a van Kanaan a vai a tung thei taktak na ding a kha ginna, itna i neih ding ahi chih kha thei lehang deih huai ka sa. Saptuam kikhopkhawmna khong, pawlpi khong a nuamsa khawng, aw thawh khawng a lungkim maimai lou ding in a, ginna, itna i neihnate khong ana piching zou taktak na hiam chih kha kivel thak lehang deih huai ka sa petmah hi. I omna mun chiat a kithumpihna kuakua, Pathian saptuamte i na hihna hi, den chiang a i ginna khong ana dik kha na hiam, i lamet ginna taktak khong ana dik kha taktak na hi hiam chih kha kivel thakna di thak lehang deih huai sa ka hi. Tuni kon dou ka kipak e. zou, inn leh va bawl zou, a kipuak khiak hial di leh, a kongkul a kan di chia chu, i khitui hong luang mawk ei chi dan un a, kikhen chih hial hi, a gen tu nuam khong khong simna haksa pi khat om hi ta e chih hi, hon musak a. Ahihleh, huai toh kisai lam pang saupi ka gen mai in a, saupi leh gen di sawm tuan lou ka hi. Ka gen mai in a, tuni a i kivan piak te uh kha, piak kim lou. Tuni tak chiang a piak di chih khong mah leng i nei ua, huaite tamlou chik nih leh thum om laite, huan khiakna leh piak khiakna kon nei zual dia, i piak khiak a ziak a, a list a leh tel khol lou piak khiak a om a. Huaite khong leh kon sim khe ding a, i finance lamte'n a, a gik luat khol kei leh tong khoi ven la, hiai lam a kha, i local chairman in leng hong sam ding a, ana om leh a hoih dia, ana kiging lou dia. I belsun kha khat, belpi kha kua khat toh kuangdai, hiai belsin aluminium kuangte nih toh, sikkeupi aluminium te guk toh. Huai banah, koih suksa, a list masa a tel khaloute, thohlawm donna li, sau zenzen tuailaite zat zelte kha li toh, plastic chair, huai kha lam a tungsa, huaite nga toh, tun takin hiaite kha piakkhiatna khat nei leng chi a, i finance lamte'n dong lut ua, hiai kha, ka na ni chairman pa'n a kilou dia kisak leh a lawm di kua a zong di. Hon zong hen la, secretary zong nia, vice zong nia, kua zong na, hiaite kha piakkhiatna hon kinei lai di kichi ahi. An wan, sa wan di ma, tun ta ka wan nai lou di. Ne? Wan nai le. Hei, kita, i Pathian min a intuanna lam. Huai banah tu sun a sum tampi kipia kigen chet lou hi, tu sun kha midang i tam lua chia kigen ngam lou hia, a number khat kon gen di mai na, TBUC deihna bang in a, cheng 20,000 kipia hi. 29,000 hi. Midang i tam lua chia ka gen di kha den chia. Nuam kei kha leh, i chi dan a. Tun ka kuang mai di. I mim leh haksa ka sa ta. Kuang suk leh mai maw. A hun taktak leh haksa si. Ahi. Dorkate leh haksa ka sa tu ko hi ma. Na la sa ko leh na la. Tun ta ka la di tu te kha. I mohsa si nai tu lou la ka lungsim a om toh kikuak kei sa lou la. Na hon itna bang a nungnop te kol kong te chi la kon panpih mai lou ka chi sem le. Chi lou lam mi na sa. Ahi a pa ta leng amah ahi taktak lou lai. Government a kha siah kipe thou ahi ziakin a, i pa ta chih taktak hilou ahi. Huaiziak a leitung hi mun leh mual kipna mun hilou ahi. A paisuk ziak hi in leng mun leh mual kip a va om den di pai tuan lou. Hiai lam a ana omte leng a deldam di tuan lou ahi. Huaiziak a, i tenna di taktak i tun nailou ziak a, hichia kikhen vive, hi kikhen vive. A khen chiang a kikan ne neite toh kiteh ing a. Kan ne neite kha neu lai a, na thei ngei nuam a. Kan ngen e, kan ngen e, chiang a. Chingnu bang ngen e. Chingnu a te kan ngen e, vik khoi. Ahihleh, huai kha lam pen kha mi khat hon ngen chia, kingen tuahtuah maimai hi ve maw. A khen chia Pethuel bang a om di, a khen chia Kanan om di, val veng bang tum zel di. Huaiziak a, dena khang lam a, i local chairman in kha, kikhawm khawm mi nawn lou di chih hi, lungkham huai na ngal sa ka hi. Huai lou lom te li lou hi, kikhawm khawm nawn la di. Tuna, a lopi kha ki khen zual chih thu ka. Maw, lungsim a ka, bangteng bangteng luaite gen a, a taktak a chu, i tunna di mun i tun nailou ziak a kikhen hi. Den chia van i tun hun chiang a, kikhen nawn lou ding hi. Dena, i Dorka te la sak hi, thupi ka sa a, kikhen nawn lou ding vantung a. Lei a i kimu dia vankim lai a, chi'n a la sa ua, lung hon khoih mahmah mai a. Hileleng amau la sak in a tawp a tun nai kei a, a tawp tu vangam ahi. Huai tawp vangam i tun theihna dingin i pastor hon gen a, tomkim takin hon gen a, a saptuam i na kha na hia chon gen a. Huai kha kingaihna zang lehang i chi ahi. Leitung gam sunga zaw mikhual hi a, zin leh leng taktak hi a. Huaiziak a mun leh mual leng kip lou, gen ta lou, a nop leh nop chi theilou, a nop lou leh nop lou chi theilou hi. Ka gen kha zong sek a, khual i zin a, khual i zin chiangin a, mi'n a, a meu lim kei leh lim chih ngai. I va piak a, zan in vot mahmah leh leng, a lum chih ngai ahi. Leitung chu, i khualzinna gam tu huai chi ahi. Mei lim na sa kei di huai den a nam mai tu, lim mai, lim mai. Ka duh lam tak ei, kei tu i khol lou, ka duh lam tak ei ai. Zan a leng, vot sa luai na, i khut pang, i kalkal a sa lut suk leh leng na kon ke tu na kilum. Khua vak chiang a, tuna pen, tuzan chu vot na sa mah tu maw, puan leh gin a tak kisil sak lou kei a, vot ta lou kei lum sa lua chi. I chih lou lam lam genna khovel ahi. Huaiziak a Islam bang leng, i lungsim pen i kei leng om ngai. Ahihleh Kanan biakin lam bang leng i lungsim pen i kei leng om ngai. Khovel hi theisiam ding. Hileleng a bukim taktak a theisiam lou ding, van i tun ma khovel, thil hi theisiam lou ding hi, chih hi, ka hon gen a, a kingaihhuai lampang ka gen leng chu kingaihhuai petmah hi, a siam tak a gen in a, kei pen tak huaite ngai hon gen gen kap ka mawl nak kei dia. Ka ngaihtuahna kha, saupi a pai khat a om a. A mi kua hiam te dan deuh a, a veng tuam zaw zek in tuan hi leh tu leh khawk lou di a. Om khawm lou sa zen a lou chu kikhen chi mawk tuan sa deuh in. Maw. La puak tuna, hing khe naw ken na sa nge a chi la na la puak ken, hing khe naw ken na sa nge chi. Hing khen tak zet in a na mah ahi. Tomchik ngaihtuahna, hileleng saupi va ngaihtuah tou chiang a tu, kikhen hilou hi, chih kha, i ngaihtuahna i nei ding a. Hibang kikhen zong leh lunglai kingen kei ni, chih liam i ve maw. Lunglai kingen kei di ua, i kikhen di ua. A chang in a, Kanan East biakin a, Bial khawmpi bang i nei khawm kei dia. Ahihkeileh biakinpi zaw i bia ni si zai tak leh bial kikhawmpina bang leng nei dia, kikhawm khawm zel dia chi'n a kituak tou dia. Pathian tate kihou thei. Van mi omdan ahi. La phuaktu'n a chi leh van mi omdan a om ding in a i kisa ding ahi. Ken tu thugil lua leh min kholo chi dan a, a nep nawi vel, lungsim omdan a gen mai ka hi. Kikhenna farewell speech ahihleh chia, kikhenna thu te hon gen ka hi. Huai ban ah ka gen lailai a tuna kipahhuai mahmah thil khat. Unaupa, Pa Lamzawilian te innkuan in a, sana pi na toh lian hon pia ve aw, lam khat bang kha leh kilawm. Lian mai. Kanan East a di khat. Hiai a Kanan saptuam te di khat. Khat tuak hon pia un chin. Tuni'n a local upa Gimthanpau toh a telna a kineih leh, amah kha a hoihlou zaw tangkha in ka thei a, kei lam te hoih zaw tangkha in ka kithei. Chih kon gen di. Huai kha tun ka gen di ka thei lai chet dia. A mel kha muk kit din om leh leh di huai ka sa lou pi bang pe bok ka tai. A la ta lian mai. Fel ka sa a, Pa Lamzawilian te hi a ziak tu. Huai khang lam a di kia kia hial tu e te gen nawn khol lou di. Hiai lam a di leh khen tuam lou nan te vang lak. Lungsim lian tak nei ka chi ua. Kon kipahpih mahmah ka hi Pa Lamzawi te hi. Ahihleh, Exodus bung 33, chang 14-na hong sim leng. Mosi in a, Pathian in a Mosi kiang a, ka tonpihna, ka ompihna, nang toh a ton ding ahi, ka hon nusia kei ding, ka hon tonpih ding ahi, a chi a. Mosi in a, na hon tonpihna, kei toh na hon, nang na hon tonpihna om ken zaw pai lou ding ka hi a chi. Himahleh Pathian in a, ka hon tonpih ding ahi, ka hon nusia kei ding ahi a chi. Unaute tuni'n a, thang lam a, a pai suk ding leh Toupa'n hon tonpih ding a, sak lam a om di ding leh Toupa'n hon tonpih ding ahi. Pathian van Pathian in a ka tonpihna, ka ompihna, nou kiang a om dia nusia lou ding ka hi. Muanhuai tak a gen pa muang ni. Chih hi, tuzan tamlou i gen ahi. Gen suk mawngmawng ka bangteng gen kha chil ka thei kei. Lungsim ka hi pial bawl sim bawk a. I kingai a, i ki-it a. Zing nitak zing a tam a tam khang lam dia kila kikhawm ni. Tun tak a ken mi leh di ka kisak ka tun tak sa mi kitawm vang lak a. Bangchi ta ni diam. Naupa heu te bang leh in kong a tun a arrangement bawl dia ka mansa a chia te tum mai uai a. Hileh innsung a leh talou, talou chi den. Lim zou lou maw. Bangchi ta ni toh. A lim chi sim pa ta ni a chi sim mi lou ma. A nuam chia kei a. I tutna bang leh tawm dia gingta khawm in a tutna, khawm nawn, i khawm lai dan ni chi dan ni dia mah, a thei kei a, bangteng i leh i kha dandan, Pathian min thupina in a, ahi dia, den chia kikhop tawp chiang den leng hon gen zou ta ua, silpui leng, biakin kong a singpi dawn khawmna. I mangpha khan a singpi i dawn khawm ding a, hiai hun a tu, kua hiam i ngaih deuh om leh leng a kiang a kitutpihna singpi dawn khawm ni. Maw, dawn khawm ni, ken leng i dawn ka member te, Nu Vung bang ka ngaihsun leh leng, Nu Vung singpi dawn khawm ni aw, ka chi suk dia maw. I ngaihsun sung zek khawm tou chin a, i dawn khawm tiltel tu ahi. Hiai hi i singpi, i kikhenna singpi uh hihna a, chih kon gen ahi. Ahihleh, gen gen leh leh gen di pe kei kei kia, mangpha i man di ua. Bye. Kon ni silom pa chi. Kipahhuai a, i chairman tegel akipan in a farewell speech ngaikhia. Huan a ka na chairman hi a hun toh kituak a, hun zat siam mahmah sa, kipahhuai sa hi, chih tamlou kon behlap a. Program a seh tuam hun department chih akipan chih hi a, hiai hi a bul lui. Ahihkeileh himahleh department te'n a hun i zat nop kha leh chih ziakin a hun kibawlsak hi a. TBMC, TBDF, TBBC, TBYF leh TBCD. Tua dan in a ding dia, kon chih bangin a bul lui pen ahi kei a. Himahleh hiai bang hun a hun i zat nop leh, zat theihna ding in a chairman, secretary chih hiam a, non kisih dan om leh tua dan a hun i zang tou lai ding a. TBMC, huan a TBDF, TBYF, TBBC leh TBCD. Tua dan a kizom a, zang ding a hun i hong ahi. TBMC lam panin a kei hong ding hi ding a. Saukuam pai. Tai manin a gen mak teng kon gen kei ding a. A tangpi bangzah hiam lungsim a omte kon gen ding a. Huchi hi ding te hi in a kon zawh pah sawm ka hi. Tuzan i program hi cikmah i zat kha ngei nailou, i zat uh hi, i ngaihtuah ding, ka ngaihtuah chiat a. Chiamteh tham i sak tuam a ding in leng, i poimoh mahmah hi ding ka ngaihtuah ahi. Record break khat hi ding dan ka na koih a. Huan a hiai hun a program a seh tuam hun chiang om leh, hun lemtang a lai in a, Mission Committee toh kisai a thil khat, khanglam a pan a ni sagihte piak zek bang leh uthuai om ahi toh, kam nih kam khat gen ut leng om ahi toh chi'n a kei ka hon ding a. A masa in a i biakin ahihkeileh saptuam tin kum 13 chinna lam pang a tam lou kong pau a sa zik dia. A tangthu leh a bang hiam te hi i zaksa ahihman a huan a lungsim a om khenkhat om mahleh, huaite kon gen tum kei mai dia. Ka na ngaihtuah khenkhat kei lam pang a te kon gen dia, kei mimal toh kisai a chi ding a. Kanan veng ka lut hun hi, hiai EBCC, EBC Kanan a kiphuah kum, a kum giat, a kum sagihna, a kum sagih chinna ka lut kha di ua. Tu a kum gukna, kum 13 a hong ching ta a, kum guk hong pai nawn man ahi a, kum 13 a pat a chi ahi a. Kei mimal kou a ding in a, kum guk na khong hi ahi a, hamphathuai ka sa a, vangphathuai ka sa, ka kon gen hi la. I a kikhen thu, ahihkeileh bang hiam thu tampi gen di chi leng lungsim a omte a, hileleng. Kei local chairman in a tamtak, thupi takin hon gen khia. Ken huchi lomlom ka na ngaihtuah la khol kei a. A ziak chu biakin khat a kaikhawm kha nawn uh di chih thu hilel, hilel dan in ka koih a. Khang ziak a i om na diu, gam na peuhmah lou chia, zin huai. Lomlom ka koih kei mai a. Kikhawm kha nawn uh di chih bang leh hilou ahi. Chih khawm ka ngaihtuahna a na om a. Kei na pata un khol lou ka hia. Chia, huai lou kikhawm pawl bang leh hilou a, sak lou kikhawm pawl bang leh om thei leh hoih. Chih lam ka leh ngaihtuah dia. A ki ta kingaih thu, leh bang hiam te chu leh om zek tuak lou thei di hileh huai pen hi. Chih lomlom in a ngaihtuah khol kei mai leng. Toupa pen chih khawm hi. Mipite lak kon gen hial a, chih bang in a, a kum thu a mission committee a kiphuah ni 2011 apan a om min ka na thei a, a tam dan in a kum thum, saptuam pai dan a kum thum tam pai hi leh a kum a tam lina ahi ta a, huai hun a, kei bang leng a ching lou pi leh secretary dia leh hoih khol lou khat a hon pangsak ua, huaite in a huai lam pang a dia hon sep toh kiton in a, a tam tui na bei ding ahi ta a, Pathian in leh masak leh khat hi khat khat khawm om lel chih bang ahi ta a, Pathian in a hon pi tou zel a, saptuam bang a sawt kha om leh sawt a pai khat tou zel bang in a, a bik takin mission committee, mission department a leh, Tu kum hong bei toh kiton in a kitelna hong om ding ahi a. Tua hi kum thak, kum thak ahi, kum thak hong hi leh Mission Department bang leh hong kikheng lamdang zek ding ka ngaihtuah a. Pathian gam nasepna khawl leh tawp hun om kei mahleh, a kou pawl chi ni kei bang leh kum upa lua hi lawmlawm kei leng leng, zakna lam ah, muhna lam ah, bang leh kichau sim pian pa hi na hi, tak nawnlou sim kisuak pa hi a, huan a kei kum dan a leng, a tam hi pai zom thei full nawnlou kei dan hi ka kithei a, huaiziakin kei a di bang leh hun nanung ahi mai diam, panmun lua chih khong hi ka ngaihtuahna a om maimai a. Huai mipi lam leh upa lam in a koi leng kitheisiam diam, kitheihpih hoih diam ka chi a. A department hi tua sang mah Pathian in a hon tawp thu thak a, hon hih phul thei, hon pi siam leh hon makaih siam hi hon pe ngei ding i lamen dia, kum thak a, kum thak te nai ni chiang in a, tua di leh mission te in a thu khawm in a, Toupa'n mission nasepna i khozang in a i saptuam kumpi i lunglut a, box hiai ta leh, bang ta leh, thil bangkim a mi man ta leh a, i pang chiat a. Huai sang a thupi zaw sem a tu ta bang tung ding a, kum a hoih a, khovel hoih tou ziak nak leh, Pathian gam nasepna hi, kuamah kipel theilou mission nasepna hi, huang bawl sem a, heutu leh makai ding leh Toupa'n, khalam a, chi ni, mission nasepna lunglut semsem a, a kivang leh a tei lou deuh chi mai ni a khang lai deuh te hi, hon pe tou ngei ni na, ka lamen a, hon le ka lamen pa ding ta huai hi, i kinepna hi, chi ta ni saptuam khang, kai tou ziak ni a hon gen, ngaihsak leh ding a tampi lungsim omna hun, i non dai tou ziak ni na, a department thu a, i tua khong a kikhen thu leh bang hiam mai khong hi, gen nuam sek khong hi na, hiai ka na di sia, di te a di saptuam a di hi, thilpiak tamlou khat, a list chi bang lou tham di hilou, item leh ka sim ta ngel lou, hi ka na ngaihtuah ua, huai, kon pe khe ding ua. I a committee la lou khat vanzat hul masa pa ai ziak in a saptuam i phuan chiang in a, huai department hi omlou theilou in a, vanzat kilingching pah hi kei mahleh leng, a kibul patna di hi poimoh ahi, chi ngaihtuahna om manin tuzan in a, kikhen zan farewell meeting ahihna toh kiton in a, Kanan Asia local chairman in a hon sansak ding a, i advisor, local pastor in a piak khiak gam nei ding a hon chi dia, ei di dan hi la, tamlou chi ngai a ziak chu mission committee in a i theih tak bang in a sum muhna, sum na pung tuan lou, a mu khiakna di leh kingaihtuah siam lou khol lou. Ahihna, i box a i piakte khong, ahihkeileh a tuamtuam a i donte leh bang hiam hiamte hi, i muh zahzah headquarter a sungin, 10% hong lut huai teng a kinga leh ahih ziakin a, Kanan Asia ding in a, nupite pau in puansilh nik ten chih bang, don pen nuam ahi a, upate a di bang. Ahihkeileh a poimoh a ban gilpipi bang leh kon pe nuam ua. Hilele huaite hih zou buan lou ahi a, himahleh vanzat bul patna ding in a, secretary report book i chi hiam a, minute book khat ka na ngaihtuah ua, hahmah in a. Huan a cash book, finance record book di bu nih a kibang ka na ngaihtuah ua. Huan a file cover chi ding a, thil chiangte sim leh a sim koihna ding, koih chingna ding bu thum a kibang mah ka na la ua. Treasurer pu leh hiai lou khai thei dia. Hiai tawipih, hon tawipih hen la. I lak leh kon lak khe hi min nuam ua. Mission committee in a ka na hih theih sun uh, Kanan East biakin thak a ding in a, saptuam kibul pat tung ding hi in a, biakin thak a, vanzat. Hiai kha a kipat sak ding a, tena, i chibang kha chibang i zang ni, i dan i en, i dan dan na na, na lo lo na na lo ding na. Ang ko si ko ma. Mani na ko lak ki min di, mission committee ten bang teng i ko mai wa chi, mipite le thei na di na, saptuam mipite sik le ta, mission committee na, ana ngaihtuah hi a. Hiai hi secretary report book. Bang hi le a, bang bang ok si hian ta. Ko si to ko sim. A vot simsa ka hi a. Lou ziakin a, ka na suak kei a. Sumgelhna bu, cash book, eite gel ahi a. A pan sim na sak leh, a veipa leh na ngaihtuah tou. Nou leh nou na kitou di lou, na ngaihtuah. Iskana sa lou kilei sak zou lou ahi. Eite hi, Christian te nu ni a, a bu hoih mahmah. Thu kichi ni a na kha leh chu huaihuai sim di na ni. Bu thum a hoih mahmah tou a tou hi. Ka na di chian tu ni a. Ka leina te a siam ua. Gold pen kha hon. Nga ta ka ya ya hi na pa sa na ka na di. Finance secretary te, na secretary hi mi mi le na da ti ni na, na kihawm leu chin. Tong kian zui nawn kei leh nawn na lou koi ding a, a tuam thei pen na sa tu, koi ding a ni tu a. A na lou pen ni na, mission thumna i chih bang, leh ka la ka i, mi ma thumna i ta leh, saptuam thumpi na i ta leh. Missionary te innkuan ding te na sa tu a, ka hon khenkhiat ua. Bangzah hiam a lia, bang hi nou leh tua dan biakinn kong hia koi a, biakinn sung hiam a, a lim tak dan na na neih zel uh, na na zat zel ding uh, chih dan ahi a, na na koih tak ding uh ahi. Chih kha, tum kha thei uh hi la. Chih bang in a hiai teng, hiai teng chih, ken kon kam te ahi a, chiam te a kinei kei a, di chih bang in a kam ton lou, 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 chih bang in a. Kum 13 chin ni tan mu thei ding a damna piak a i om ziakin a kipak a, tuailaite sim leh mal, suah leh tum a om tengteng, sik leh tang in a, kum 13 chin ni, EBCC Kanan kum 13 chin ni chibai kon buk ahi. Tuzan in a, thugen diam ding ka hi kei a, phut lui ahihlouh lam kan theih khak louh ziak un a hong kiging kha ua. Huaiziak a hong ding teitei ka hi a. Tuailaite hi kikhen nailou ka hi ua, huaiziakin a farewell zang thei nailou. Hong tung ding, ni 22 chiangin a tuailai kikhop hun a, prize lopna kawm in a farewell zang ding ka hi ua. Huai hun chiangin a, thilpiak tuamtuam leng kipe di, himahleh tuzan hun seh a hong piak a om ka hih ziak un a hong subuching ka hi phot ua. Saptuam mipite leng ana thei a, ka khawmpi uh a bei ma, tuailaite kha kikhen nailou ka hi uh, chih kha ka hon gen ding a, ni thak hun thak a ding ding, biakinn thak, saptuam thak a ding ding hi ziakin a, i thil hih ding peuhmah bul a pan ding hi a, thil thak hong hi vek ding ahi ziakin a, huai a i lampaina ding, i kalsuanna ding, khalam in salam hita leh, i gahsuah theihna dingin a, i gelhna ding laibu om poimoh ding ahih ziakin a, kou leh huai ka hon tawi ua. Tuailaite'n a piak tuam uleh la hi, na na zat khawm uleh la hi poilou chi'n a, i record book leh hi thei, nou deihdan dan na zat thei ding un a, i unau Kanan East lam a te zat thei dingin a record book, sapipi nga ka hon tawi ua. Local chairman Kanan East in a hehpihtakin hong sangsak inla, ken ka hon pe khe mai ding a, huchiin a hon zou ding ka hi. Seh tuam department chia kipan chia hia. Tua dingte ban a sap kha lou om nawnlou hi thei a. I program hi en a, i zou thei phial hi a, items ni lou dan teng i zou hi a, kipahhuai sa. Pathian vualzawlna ziak a tua program sai thei. Pathian vualzawlna ziak kum 13 Kanan in mel i mu a. Pathian vualzawlna ziak mah kintuan thei ziakin a, hiai tan a pitu Pathian min i pat ahi. Huan a hiai tan i kalsuan khawmna biktakin mimal tak a, saptuam gawmna, Pathian gawmna i sep khawmna, tutan i kalsuanna, i kilawm lou bang, Pathian deihna ni toh kituak lou hi kha kalsuan khawmna leh Pathian min a ngaihdamna i ngen ahi. I hun tawp a ding hi a, mipi phatkhawmna TBUC band te'n a i sak ding ua, huchiin a hun khakna, upa in a zang dia tuni tak a piakna hun zou ding hi a. Tua ma deuh in a, Kanan East lam a kipan a kikhawm kha dia, kisa tuni tak a kikhawm kha tengteng, khatvei ding leng hoih di ka chi. Kimangpha kha i kikhawm toh kituak i mawk ahi chiang a, i kimangpha kha na, i ding in a, mangpha chi a, i ding teng i ta la. Ya ole. Mangpha. Pahhuai ding a. Tuni tak a i program zatte, kim tak a zaksak pia Pathian thupina pia hi. Zawlna leh hiai piakna hun zoh chiang a, dawn ding singpite latna, Upa T. Dongsuan in a hon zang dia, huchiin a piakna hun zoh hi. Khempeuh in te, hong gen ua, a kihi peuh ula, a nuam ngel kei a, kon chi dia, lapi bang leh, chairman pan bang kikhenna la lam deuh bang hon gen zom a. Tua bangte sa leh kikap zak ka hih ziak a tua bang lou te. Ka hi uh, kon gen dia. Mipi vekin i ding dia. Jerusalem Zion khopi gal in don un. Jerusalem Zion khopi gal in don un. genna leh damna, vualzawlna te a, maite nei ta hi. Itna, hehpihna, zahngaihna hon gen Toupa Pathian, tuni nitak hun pha hoih hon musak in, farewell program te bang a bul a ka pat, ka tawp tan pha, bangmah buaina omlou a nang zosak tan nang kipak in ka pan ahi. Tuni tak a program ka sakna uah nangmah deihlouh dan ka gen kha khong leh na ngaihdamna ngen kong thum ahi. Toupa, hun ka sak ding te uah nangmah deihdan tuak ka gen kha khong leh vualzawlna tam sem a khong leh nang sak dan ahi. Toupa, tuni nitak a tawn khawm i te Toupa, a siang lou te hon siang khawm sak a, ka sau ka suk lou, kituak a damna an zang ka sau ni te ahi. Vualzawlna in. Tuin i Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh a Kha Siangthou bawlna, tu leh tangtawn in a mi siangthoute tungah om ta hen. I'm sorry, I'm sorry. Chicken nai ya, batai be mo.